Ja, do schun her. Do hab ich den ganzen Tag mit den Lampen rumbastelt. Hallo Peterl. Dein treuester Besucher. Und weiter geht's. Ach, do wär welche, schön. Meine Partybeleuchtung. Levi, geh weg. Pass auf, meine Mühle. Oh, do war ich schun lang nimmer. Wie schaut do unten aus? Meine Melonen. Die könnte man gleich mal, wart einmal. Waren das nicht mehrer? Melonensamen. Geil. Melonensamen. 42. Ja, do muss ich fast bissel was anpflanzen, gell? Hilft nix. Ja, ja, und das dauert immer noch so lang schun. Jedes Mal 4 Sekunden pro Feldl. Ja, das Levi do unten schaut so komisch. Wahrscheinlich springt mich gleich an und zerfleischt mich. Pass auf, oa rein noch. Oh Gott, was hab ich gemacht, schun? Genau verkehrt rum. Okay, Leit, langt jetzt einmal. Aber das oine Feldl verkehrt rum. Scheiße. Ja gut. Ich glaub, das kann ich verschmerzen. Was war denn das? War das die Ruam? Schun, gell? Allerdings wollt ich Bäume pflanzen. Seht das? Do hinten hab ich doch extra planiert für die Bäum. Und do erinnert, man könnte do genauso noch Getreide reinhauen. Das is grad die Frage, ob das ausgeht. Also, wenn do Wasser kommt, ausprobieren. Wobei. Wobei, jeden zwoaten, oder? Geht mer aus. Schun, gell? Aber haargenau. Natürlich, do hab ich ko Wasser dabei. Wasser. Weit drüben im Lager. Hilft nix, mach mich zurück. Is eh gleich ums Eck. Pass auf, Wasser und Eis. Bogwater. Ich weiß net. Macht das en Unterschied? Vielleicht krieg ich dann Supermelonen. Ja, Schwein, wie schaut denn aus? Ab damit. Pass auf, Wassermarsch. Wieder runterholen? Net, oder? Dann kann ich nämlich do bei Gelegenheit anpflanzen. Was sagst denn? Möcht den Zaun auch noch? Wie schaut das aus? Oh, das schaut beschissen aus. Bis do her en Zaun. Wobei, ich glaub, fast e bissel übertrieben, ha? Theoretisch gesehen könnt ma do im Eck aa was anpflanzen. Wenn ma mag. Wart einmal, die Pflanzenkiwi. Der Kübel der Pflanzen. Da war er. Der Crumb's Tempelgarten. Wildwood. Ja, wart einmal, pflanz ich jetzt mit Baum. Macht die Niveaus. So e bissel kreuz und quer, gell? Und da herum könnt ma, ja, da ins Eck, hä? So, wie schaut der vorne aus? Da könnt ma eigentlich auch pflanzen. E bissel aufforsten, gell? Ich mein, da hab ich ganz abgeräumt. Schlimmer als die RWE. Da kann da wieder was sprießen. Ich weiß net, brauchst du en Honig? Wenn er schon da is. Un da kannt ich bei Gelegenheit noch ausbauen, gell? Meine Getreidefelder. Pass auf, da wo is sie klar. Aber des da erinnert. Des losst mer ko Ruh, gell? Man könnt allerdings aa Blumenbeet anlegen. Ja, was sagst denn? Dann noch e bissel Tetris. Pass auf, jetzt schau ich erst mal noch, ob ich den Tempelgarten basteln kann. Dafür brauch ich allerdings Wildwood. Wildwood hab ich aus dem Dschungel geklaut. Und dann brauch ich noch Blumen. Die hab ich in Hülle und Fülle schon. Moment. Blumen, ab damit. Pass auf, der Tempelgarten. Wie schauen die aus? Oh, schau, die so. Geil. Ja, wart einmal. Ich wollt doch en Tetris haben. Wobei. Da fallt mir schon wieder was anderes ein. Scheiß auf Doktor Tetris. Mach ich anders. Dummes Weg da. Machen wir so, seht das. Ja, natürlich. Den Boden hab ich natürlich nicht dabei. Warte mal. Ashenwood. Wollt ich auch noch e bissel anpflanzen. Pass auf, ein Holzlog. Nimm her mit. Ich glaub, ich muss eh e bissel Holz sammeln. Ich hab nämlich einiges verbraten. Kann die irgendwas? Ja, gut, oder? Der Tempelgarten. Den kannt ich da vorn auch noch hinwerfen. Schaut das gut aus? Kann man lassen, oder? Das sind wahrscheinlich Giftsporen. Die vergiften die schon langsam. Da war noch, gell? So, wie schaut da aus? Brauchen wir Giftsporen? Wobei, da is kein Blut mehr. Und Dann wollt ich jetzt. Wirfst du auf, net das. Okay, Leit, jetzt wollt ich noch irgendwas basteln, gell? Aber ich weiß nimmer was. Pass auf, mei Holz. Der Tempelgarten unter dem Mebin. Das is gut aufgekommen. Ja, meine Lampen, ich weiß net, brauch ich die? Net unbedingt, gell? Stone Pad. Ich glaub, da nimm ich. Nimm die da. Die wollt ich noch da hinten zimmern. Zum Tempelgarten. Ja, Mann, wie schaut das aus? Oder einmal rundum, hä? Ja, ich glaub, so kann man's lassen, hä? Erst einmal. Wenn's irgendwo beschissen is, dann tu ich's wieder weg. Wart einmal, da hinten auch, oder? Da hinten könnte man's aber grün lassen. Da könnte man aber auch wieder die ganze Sach beleuchten, gell? Wenn man mag. Ich weiß ja net. Kann man's beleuchten? Das is die typische Taktik. Die zieht nämlich immer.